Atan premier jour, ihi, ma tnaqi, ata. Atan Rabaḥ, ruḥ anfa. Wa Dda Rabaḥ. Acu-nwen? Acu, rwayeḥ-ik. Ata. Rwayeḥ-ik. اذهب. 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 بالك. اوبا. بالك، بالك، بالك. اذهب، اذهب. اذهب. Ata la Kabylie, atmaten, ur d-tewwiḍ s axxam, mazal tibarizin dagi. Mazal tibarizin deg ufurgu-agi. Aya! اذهب! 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 Accélérez! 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 Awa! Patine! Patine! Wa Rabaḥ, la, la, wa Yeḥya. La, wa Yeḥya, tufra. Sawas yeḥya, yeḥya. Zma d nesfru a Rabaḥ, kayi. Ana compagnie, wa. Ay nesfru a Rabaḥ. Ay, yeɛni Rebbi, yeɛni Rebbi. Ça va les jeunes ? Ah, ça va, alhamdoulilah. Oh, très bien, yeɛni, hein ? Très bien. Alhamdoulilah. Nek zik d ifurguten i yettawin i baba. Ha? Tura i baba i yettawin afurgu. Ah, tura. Acḥal akka tawim ma taddart, acḥal? Ha? 6000. 6000. Rebbi. Ata Dda Rabaḥ, le poids, tuga tensin ara, ha? Ruḥ anef-as, ha? Ruḥ anef-iyi. Ruḥ anef-iyi. Wagi ukessar, wagi. Asma, acḥal akka ifurgu ad nsers, fhem, ad nẓer kan, ad nẓer la. La, nuɣal d dépanneuse, nuɣal.